Bien, allá el fuego ya está. Ya tiene ganas de cocer algo. Vamos a ir allá donde Marco nuevamente. Vamos a ver. Y ahora vamos a entrevistar a la Chiqui, a la Jackie y a la Yassi y a la Daniela, porque ellas son las que están encargadas de la cocina. Ya Marcos, con eso creo que es suficiente. Se enoja. Que es solo para cocinar aquí nada más. Dale, o me voy a llevar un machete yo. Dale. Ahí vas a llamar, mira. La seca. Buenísima, está. La seca. Ya no arde. ¿Qué será? Le pega el aire. Está humedecito. Solo como hacía mi mamá con un tizón. No sé. Dame un leño grande. O sea, sacar de ahí y meter los grandes vos ahí para que agarre calor aquí. Meter los grandes porque ahí agarro calor. Y ahorita vamos. Amor, que enciende. Que si no, no va a encender. ¿Ya no hay? No me lo acabé, se terminó. Bueno, y esta bota está tratando de encender el fuego. Que se hace difícil por la humedad que hay aquí. Si no estuviera tan húmedo, entonces pues rapidito se lo encendiéramos y todo, pero no, está muy húmedo. Jackie, ¿qué vas a hacer? Jackie. Ah, no, para la cara. Para la cara, te pareces a la Jacqueline, vos. Me había que Ah, sí. ¿Qué van a hacer, Daniela? Nosotros Ajá, vamos a hacer paches. ajá. Sí, yo sé que son paches, pero ¿qué van a hacer de comida? ¿Qué comida? Sí, lo que están cocinando. Ah, eso es para el recado de los paches. Ah, o ¿Qué sea, se paches le se llama echa? la comida. Ajá. ¿Qué van a hacer? Vamos a hacer paches. Yo sé que paches ya está. Daniela. No, como yo le digo, Daniela, ¿qué van a hacer ustedes con la Jacqueline? Vamos a hacer paches. Ah, yo sé que ya están paches, pero decime qué va a cocinar. No, paches se llaman, hay paches de arroz y de papa. Y vamos a hacer de arroz y de papa. ¿Y por qué traen margarina? Margarina, para suavizar ¿cómo se llama? Pollo. ¿Qué tan cierto es que esto no trae colesterol o grasa? ¿Cómo es? Ah, Míralo ahí. ahí dice. Dice...
Peso neto, dice, 80 gramos. Energía, 84. Cuidado, cuidado, no. Ahí grasa total 9, 14% de grasa. 25%. Cero colesterol, dice. Trae grasa. Trae, pa. Todo trae grasa. Colesterol, dice. Va, colesterol. Por su origen vegetal. Y 4. Bueno, esto se puede comer con tortilla. Sí, mo. Algunos dicen. ¿Vos comes así? Yo no he comido así. Mis primas Pero no que comen como así. con eso es, ¿cómo se llama esa cosa? Huevos. ¿Con qué? Dice que con margarina con tortilla es rico. Yo no lo probo. Ni yo. Pero es raro que como Chiqui, digo, ya sí. ¿Qué van a cocinar ustedes? 7 camisas. Tamalitos de 7 camisas. Son tamalitos de frijol. ¿Qué los probas? No. Bueno, sí, la pastora, la que ella vende siempre todos los días. Eso vamos a hacer nosotros. Ahorita estamos cocinando el tomate para hacer la salsa. Pero vamos Ah. a seguir con lo demás. No, bien. ¿Quién está llegando? ¿Quién? Solo que el frijol sí lo traen así, ya va. Ajá. No, ya no lo van a hacer de frijol, porque se lleva demasiado tiempo. Sí, hay que cocerlo todavía. Entonces no podemos esperar todos los días, todo un día completo. Así que mejor decidieron comprar el frijol de una vez, así en un paquete de una vez. Ahí me picaron todas las hormigas. ¿Por qué? Como parece que el comején fue el que lo puso al pan. Ah, sí, come gente. Es come gente. Tengo que vamos a tener que comprar una tarea de leña antes de hacer cosas. Pa' la cara. Mira, hoy ya le estamos dando con ganas. No enciende esa cosa. Ya parece, yo quisiera hacer aquel de la película que hace. Mira, puede decir el fósforo, ya estaba agarrado. Mira, pues mira, Agarrarlo doble fósforo. ahí va a encender, mira. Mira cómo. Ahí va derritiendo y me está quemando. Ahí hay plástico. Tomémosle el sendero, ¿no? Muchas gracias. Ah, gracias. Con esto sí es. Ah, gracias. Gracias. Es cierto, Elena. Agárralo pues. Agárralo pues. Agarra que. Ya agarró pues. No le he quemado directamente con el fósforo. Ahí está. Entonces ahorita ya Espérate. Ya está, ya agarró fuego. Ya va. Pucha, Oh. tuvimos que quebrar donde yo llevo comida para poder juntar fuego. Qué impresionante idea. Va, ahí va, pues. No todo lo bota, así se ya agarra. Ya va. Ya no. Ahí está, mira. Hoy sí agarró fuego. ¿Y el burro qué va a hacer? El burro va a hacer una tarea de leña verde. Va a hacer. No. Ay, Dios. Está bueno ahí. Ya aquí. Ya va a estar la papa. Y la he O puesto sea al que yo pensé que una sola comida van a hacer. No, van a ser 3. 3. Ujú. Ajá. ¿Qué van a hacer? ¿Qué vas a hacer? Paches que son de papa, paches de arroz y 7 camisas. Y tamalitos de 7 camisas. Ajá, las de 7 camisas van atascadas de grasa, ¿verdad? No, de puro esos son los que menos grasa tienen. menos grasa lleva. Porque es más. Es solo frijol y papa. No, Frijol y masa. masa. Masa de. Y también lleva un poco de aceite. ¿Cómo se llama? ¿Va que sí? Pero no Sí, lleva pues, pero tanto. el No 7 lleva camisas tanto. frijoles es educado, ¿va? Ajá. O sea, colado. Simón. Bueno, no son aquellas como tamales así redondos y llevan frijol. No, hombre, vos decís chepitos. No es eso No, igual. eso no es. Es que no levanta mucho la llama. Tiene que estar así levantadito más. Yo voy a buscar un. Vamos a ver dónde fueron a traer, no hay más burros. No hay. Ahí ¿Cuál hay está una- fumando? Ya que así, porque Jalar, pegar en jalón. ¿Ve? allá Tal vez un gran zompopo viene ahí. No, ya se hubieran salido el sombro. Ya estaba tirando más. ¿sabes qué podemos hacer? Ponerle más esta. No, te digo la que está aquí. La Yaki quiere que va a traer un paral de cemento.
Ya Para que que agarre Hulk. siento que soy Hulk, pero no es para el caso. Hulk, pero de esos chicles. Por eso Con pienso. eso ya. Ah, ya les agarró el fuego ahí. Deberían de hacerlo aquí también porque Ahora sí, la ya. la añelita está. Ah, Muchachos no lo crean, pero en el tiempo que yo fui mago así. Ay, no, ay, no. me quemaba. guácala. Nada, me comí un cómo se llama. Y sabe feo. ¿A qué sabe la margarina, muchacho? Yo casi no como cosas con margarina. Ah, margarina. No, es que muy chiquito no va a poder. Va, entonces. No, hombre, yo te estoy diciendo, muy pequeño esto, no queda bien soltado y se Vaina, puede va que la tirar. manteca de coche sale de los chicharrones, va cuando están el aceite pues que le echan para freírlo. No, Saber de dónde sale saldrá. de la gordura del coche y como se está friendo, entonces va saliendo. Y no por eso te digo pues, Del aceite del que le echan. pues sí le echan manteca para sacar más manteca pues, o sea que le echan y ahí sacan de los chicharrones. Ah, sí. Saber. Ya pensaba que eso Pobrecito ese chuchito. una todita. Pobrecito. Solo mírenlo, no les da lástima. Venga, ese chucho. Cuando estén los paches te voy a dar uno entero, vas a ver. Pero este más chiquito que tú. Este está chiquito. Bueno amigos, yo creo que voy a dejar este video por aquí. Vamos a continuar con el otro cuando ya esté cocinado esto. Bueno, ya casi cociendo más que todo, cuando estén haciendo algo más interesante, porque el momento de hoy solo están pues cocinando, meneando los tomates. La chica está componiendo eso y componiendo más el fuego que se les apaga cada rato. Sí, te voy a empezar a hacer frijol. Ya, ya. Ahí viene Kevin B con el agua. Ah, sí. Bueno amigos, vamos a dejar esto por aquí. Así es, nos vemos hasta la próxima. Adiós.